Militante partidu CNRT 125 husi postu Letefoho, munisípiu Ermera, afilia ba Fretilin, hodi fó vitória ba Fretilin ukun atu liberta povu ba moris di'ak. Militante hirak-ne'e entrega bandeira ba CNRT, hodi hatais fali kamizola Fretilin, depois lori kedas bandeira Fretilin, hodi dada iha sira-nia hela-fatin ida-idak. Adjuntu Sekretáriu Jerál Fretilin, José Reis hateten, kamarada sira-ne'e uluk hamutuk ho partidu adversáriu CNRT, maibé agora mai fali ona sira-nia uma-lisan Fretilin. Nune'e nia husu para entrega fila fali bandeira CNRT ba nia fatin. Partidu Fretilin hanesan partidu ida ne'ebé respeita partidu polítiku hotu-hotu. Fretilin mak partidu edukadór no partidu libertadór, partidu ne'ebé nakonu ho pás, lori solidariedade no nakonu ho fraternidade. Atu mai tama fila fali iha ninia uma-lisan rasik. Ami ohin labele simu bandeira, bandeira ne'e ita tenke respeita, partidu ida-idak nia bandeira ita tenke respeita. I bandeira ne'e ho kamizola lori ba entrega fila fali Na'i. Dalan mak loos hanesan ne'e. Bainhira ita hakarak respeita malu, ita respeita ba símbolus partidu ninian. Para partidu ida bele respeita partidu ida nia símbolu. I ita Fretilin tenke kontinua atu eduka. Tanba partidu libertadór, partidu edukadór. Ida-ne'e mak Fretilin. Partidu edukadór, partidu ida ne'ebé mak ko'alia lia-loos. Labele ko'alia lia-bosak. Partidu libertadór, partidu ida ne'ebé mak lori pás i lori solidariedade, nakonu ho fraternidade. Ida-ne'e mak partidu libertadór. José Reis afirma, Fretilin nu'udar partidu ida ne'ebé ko'alia lia-loos, tanba ne'e Fretilin tenke kumpre ninia kompromisu rua, maka mate ka moris ukun rasik an, no husi ne'e ba oin Fretilin hakarak liberta povu husi mukit, husi kiak ba moris di'ak, ida-ne'e kompromisu boot Fretilin nian, iha tinan 50 ba kotuk. Ha'u hatete katak partidu Fretilin, partidu ida ko'alia lia-loos, tanba nia kompromisu boot ida mai husi tinan 50 husi kotuk. I nia lori mai to'o iha ne'e kaer metin kompromisu ida-ne'e. Kompromisu ida ke boot. Kompromisu ne'e saida, kamarada sira? Mate ka moris, ukun rasik an. Ita la soe ba rai. Tuir ema 200.000 lekar ruin raan iha foho leten, iha mota kuak, maibé ita lori duni ukun rasik an mai iha Timor-Leste. Ida-ne'e mak kompromisu boot Fretilin nian. I nia tan ne'e kompromisu ida-ne'e. Maibé Fretilin la'ós luta de'it ba iha ukun rasik an. Ne'e ita-nia luta ba primeira faze, iha atu hasai tiha kolonializmu, atu tau fila fali estrutura ida foun iha Timor-Leste. Maka estrutura ida agora ita hanaran República Democrática de Timor-Leste. Ida-ne'e mak Fretilin. Maibé husi ne'e ba oin, ita hakarak liberta povu ida-ne'e. Ida-ne'e faze rua ne'ebé mak iha kompromisu boot Fretilin nian. Luta hasoru kolonializmu atu hatuur fila fali estrutura ida di'ak ne'ebé serve ba povu ida-ne'e. I mós segunda faze atu liberta, atu kore povu ida-ne'e husi mukit no kiak. Ida-ne'e mak kompromisu boot Fretilin nian. Nune'e mós kompromisu Fretilin ba eleisaun parlamentár 2023, ho tema Lori Naroman ba Povu, mehi ida ne'ebé mai kedas husi tinan 1974. Momentu ne'ebá kedas bandeira Fretilin fitun iha kór metan nia klaran, ne'e katak Fretilin mosu lori naroman ba povu Timor. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.